Юлашки ҫулсенче ачасем час-часах ӳпке шыҫҫипе чирлеҫҫӗ. Шел пулин те, пӗчӗккисем ҫак амака пула вилнӗ тӗслӗх те пур. Тухтӑрсем ашшӗ-амӑшне тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Ача чирлеме пуҫланине сиссенех больницӑна каймалла, унсӑрӑн чир шала кайма пултарать. Республикӑри ача-пӑча клиника больницинче ку йывӑр чире асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Паянхи куна Чӑваш Енри больницӑсенче ӳпке шыҫҫинчен 47 ача сипленет. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ ҫулталӑк та тултарман. Пневмони вӑл ӳпке шыҫҫи. Ҫак чир ӑнсӑртран пуҫланать. Ӳт температура сасартӑк ӳссе каять. Темиҫе кун тытӑнса тӑрать. Ача вӑйсӑрланать, апат ҫиме пӑрахать, тарлать. Иккӗмӗш-виҫҫӗмӗш кунне типӗ ӳслӗк пуҫланать. Чирӗн ҫак паллисем шӑнса пӑсӑлсан та пулаҫҫӗ. Апла пулин те тухтӑрпа канашласа тӗрӗссине пӗлмеллех. Пневмони, грипп тата вируслӑ инфекци анлӑ сарӑлнӑ вӑхӑтра аталанать. Пӗр ҫынран теприне вӑл сывлӑш тӑрӑх ерет. Ҫавӑнпа та халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнсенче сахалрах пулма тӑрӑшмалла. Сивӗсем пуҫланиччен грипран прививка туни те аван, теҫҫӗ тухтӑрсем. Элӗк районӗнчен килнӗ Лариса Филиппова больницӑра Семен ывӑлӗпе выртать. Ӳслӗк чылайранпа аптӑратнӑ арҫын ачана. Эпир малтан ялта сиплентӗмӗр, хамӑр патӗнче, районти педиатрсем патӗнче. Ус яплах пулмарӗ те, тӗрӗслесех пӑхас терӗмӗр. Шупашкар районӗнче пурӑнакан Анна Смирнова та иккӗлентерекен ӳслӗке вӑраха ярас темен, тухтӑрсемпе канашланӑ. Час-час чирленӗрен пире аллергологсем ҫак больницӑна тӗрӗсленме ячӗҫ. Эпир тӗрӗсленме, эпир тӗрӗсленме килсе тӗрӗслерӗмӗр, пире пӗтӗмпех тӗрӗслерӗҫ. Ну, анчах та эпир кӑштах чирлесе илтӗмӗр кунта. Час, часах сывалса киле каяс тесе шутлатпӑр. Ӳпке шыҫҫи йывӑр чир. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗн ачине ниепле те хӑйсем пӗлнӗ пек сиплемелле мар, теҫҫӗ специалистсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.